Президент Гаглойты Алан йӕхимӕ райста ӕхсӕнадӕмон змӕлд Иры Стыр Ныхас-ы уӕнгтӕ йӕ сӕрдар Уататы Зелимы сӕргълӕудӕй. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, националон ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ традицитӕ бахъахъхъӕныны хъуыддагмӕ цы стыр хайбавӕрд хӕссынц, уый, ӕмӕ сын бузныг загъта, Иры Стыр Ныхас-ы Хуссар Ирыстоны хайады хыгъдон ӕвзарӕн конференцийы хайад кӕй райстой, уый тыххӕй. Абоны бон афтӕ рӕзыдис ӕмӕ нӕ ныфс ис, иумийагӕй нӕ ӕгъдау дӕр, нӕ мадӕлон ӕвзаг дӕр, нӕ райгуырӕн бӕстӕ дӕр кӕй фӕтыхджындӕр кӕндзыстӕм, уый. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕ ма кӕсы хыгъд уыдис, дарддӕр уымӕ пъланы хуызы сытӕджы уыди хосты. Бӕргӕ алцыдӕрджы иу бонмӕ ӕмӕ дыууӕ бонмӕ куы рӕзид. Фӕлӕ сӕ уӕддӕр, куыд фӕзӕгъынц, пълан ӕвӕрын хъӕуы, ӕмӕ стӕй нӕ хъуыр уымӕн ӕххӕдӕг. Уататы Зелим бузныджы ныхӕстӕ загъта паддзахады сӕргълӕгӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ирон ӕгъдӕуттыл кусын хъӕуы иумиагӕй. Уататы Зелим ма банысан кодта, зӕгъгӕ, аскъуыддзаг кӕнинаг фарстытӕй сӕ иу у Дӕллаг Зӕрӕмӕджы таможнӕйы уадзӕн пункты фарст. Гаглойты Алан фехъусын кодта, зӕгъгӕ, ӕввахс рӕстӕджы рывналдзысты таможнӕйы пункты реконструкци кӕныны куыстытӕм, гом ӕрцӕудзысты уӕлӕмхас уадзӕн хӕххытӕ. Мӕнӕ Ирӕн ибон ӕфсымӕй уыдтӕн, ӕмӕ кӕройнаг ныхас куыд у, значит, фыццаг кварталы мӕнӕ нӕуӕг азы бавналдысты, ме райдайдысты реконструкци кӕнынмӕ. Абон уал афтӕ у, ӕмӕ джы 24 полоса хъумӕ саразут. Ирнӕй уынӕм иуырдыгӕй джихух, иннӕрдыгӕй донсӕрмӕ. Афтӕ кӕрӕдзи фӕдыл нӕ, фӕлӕ дыууӕ фӕндагыл елочная системӕйы хонынц. Фӕндагыл ӕмӕ фӕрсырдӕм бахизӕнтӕ. Уымӕй дарддӕр ма фӕфылдӕр уыдзӕн таможнӕйы пункты кусджыты нымӕц дӕр. Администрациимӕ ныхас кодтам ӕмӕ 36 штаты радтой таможнӕйы службӕйӕн нормӕ. Ирынмӕ мӕнӕ пограничниктӕ кӕй фӕхонӕм, уыдонӕн дӕр се штаттӕ гыццыл куы бафтауой, уӕд ма ацы реконструкцимӕ ис нӕ стыр ныфс, ваши проблемы. Нового года, да? В первом квартале приступают к полной реконструкции. Шоу фӕндаг. Ирен рӕстӕг афтӕ уымӕ фылдӕр проблема вӕййы ӕхсайы баст. Ам фарон ӕхсар дихгонд ӕрцыд, ӕхсар ис ӕхсамӕ нал лӕмӕджы. Фылдӕр ныффӕстиад сты экспертизӕйы тыххӕй. Шы проект сарӕзтой. Мӕнӕй мӕн ӕргомӕй зӕгъын, алцыдӕр саразджыстӕм, цӕмӕй ацы проблемӕ иумӕ аскъуыддзаг кӕнӕм. Уе ххуыс нӕ кӕм бахъӕуа, уым гыццыл дӕр нӕ дызӕрдыг кӕнӕм, ӕхсӕв абонмӕ бахатджыстӕм уӕм, ай иумиаг рыст у, иумиаг тыхджын. Уый фӕстӕ Гаглойты Алан Фыдыбӕстӕйон хӕсты Хуссар Ирыстоны адӕмы уӕлахизыл 15 азы сыххӕсты цытӕн майданӕй схорзӕхджын кодта Иры Стыр Ныхасы уӕнгты. 15 азы рацыдис Стыр Уӕрӕсе Хуссар Ирыстонӕн куыд паддзахад, хӕдбар паддзахад афтӕ куы банымадта уыцы бонӕй. Ӕмӕ ирон адӕмӕн ацы хъуыддаг иумиаг бӕрӕгбон. Ацы бӕрӕгбонмӕ мах бацӕттӕ кодтам майдантӕ. Ӕмӕ джы кӕд ӕмбӕлы искӕмӕ, уӕд сӕ фыццӕгтӕй сымах дӕр стут. Уый тыххӕй мӕ мӕнӕ ерын сы хъуыддагы фӕдыл ӕрцыдыстут, сы хъуыддаг размӕ кӕнут. Уым мах дӕр стӕм иуылдӕр уе ххуысгӕнджытӕ ӕмӕ уӕ фӕдонтӕ. Сымах дӕр кӕйдӕр фӕд дарддӕр кӕнут, уӕ размӕ дӕр хистӕртӕ уыдис, абон махӕн дӕр ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Мӕ махӕн дӕр нӕ фӕстӕ кӕстӕртӕ кӕсынц, ӕмӕ абон мах куыд архайӕм нӕ хистӕрты фӕдыл, афтӕ сомбон уыдон дӕр нӕ фӕдыл архайдзысты. Бязырты Стелла, Харебаты Арнольд, Туаты Давид, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.